Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu imigrasaun servisu di'ak, nune'e bele halo movimentu tama sai iha fronteira. Ezijénsia ne'e hato'o husi Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Ministru Interiór hateten, durante enkontru, Prezidente Repúblika husu imigrasaun atu hala'o servisu ho di'ak, nune'e bele halo patrullamentu ba sidadaun sira ne'ebé mak halo movimentu tama sai fronteira. Governante ne'e dehan sei hadi'a mós infraestrutura iha fronteira, no foin lalais hadi'a ona infraestrutura iha fronteira. Fatin balun mak presiza dada bee, agora daudaun konstrusaun la'o hela. Aleinde ne'e, postu balun ahi eletrisidade laiha, toba iha nakukun laran, no la'o ba postu saúde kilómetru 7 to'o 8. Emerenciana Pinto, STL News.